Nyob zoo na, hnub no na, laj laug wb rov qab tuaj yos, wb tuaj yos xub nkawj plaub na. Xub nkawj plaub ya puag tid los rau ntawm wb nyob no na. Wb nce cov ntoo no xauj seb puas pom ya los na. Ya siab kawg nkaus no. Laj laug tab tom nce ntoo nram no na. Ya puag saum rau saum no na, cia nce ntoo qhov no tom kev seb puas pom ya los na. Xub no nkawj plaub na, ces nkawj liab. Ya puag tod los na, ya saum no los lawm na. Ces wb nce ntoo no xauj seb puas pom ya dhau no tod na, dhau no tod mas tej zaum nyob tom hav na. Ib ntsis seb puas pom na, pom mas thaij peb xauj seb loj li cas na, ntxim loj na, loj rau kuv xub kuv muab nag hmo na. Ib tsoom phooj ywg na, tam no nrhiav pom na. Dab laug nyob puag tid, yog nyob puag tid na. Yog pom nyob rau saum kuv taub hau saum no na. Ib xub tej thaum ntawd ib nyuag loj me ntsis kuv xub nag hmo kuv muab na. Yog lub qhov muag mas pom kev tiag tiag, nyob puag sab tim roob sab tid na. Nyob saum kuv nraub qaum saum no na. Xyov nplooj khaub ntxuav tab sis yog tej cas yog pom thiab na. Kuv twb xauj tas kuv twb tsis pom na. Nyob saum no na, puag saum cov ntxim ntoo no ntxim kuv tuaj sab pem thaij nej thiaj pom na. Nyob niag ntoo, niag ntoo lawv txo roj no na. Niag ntoo no nyob puag saum lub ntxim saum. Lub no, lub dub nciab no na, lub me aiv dub nciab no. Xiab xiab xwb pom no xwb, mus txog loj heev, lub no tej thaum loj me ntsis kuv xub kuv muab na. Dub heev na, pom tsis zoo. Nyob puag tim no qhov no na, qhov me me no na. Xub lub ntxim na. Qhov ko mas zoo muab tshaj plaws. Qhov ko mas cov khib ko mas zoo ntxov tshaj plaws. Ib ntsis dab laug los xwb. Muaj li cas na. Tag peb xauj seb zoo li cas. Cov no ntoo thuv, cov no lawv txo roj na. Tsw qab tshaj plaws tsoom phooj ywg. Tawv tshaj plaws na. Cov no mas hlawv me ntsis zoo tshaj plaws ne, cov no na. Hlawv me ntsis zoo tshaj plaws. Tsw qab tshaj plaws. Los ib kab kab los na. Nkoog tas na, no li no na. No no. Cov ntoo no kuj zoo nkauj tshaj plaws cov no. Wb rov qab los yos ntawm no na. Daim qhov wb taug taug nkawg taug xiv nyob puag tid na. Wb pom daim taug taug nkawg puag tim ko, daim yam no los rau ntawm no na. Wb tias los ntawm lub dawm no na, los txog ntawm lub dawm no, nce ntoo no xwb. Cov ntoo nram no loj tshaj plaws na, tab sis los txog no nce no xwb mas cov ntoo me me xwb, nkag mus hauv mas tsis pom ntuj nram no na. Rau ntawm ko sab tom, lub roob sab tod mas tom laj plhob na. Roob hav zoov tshaj plaws na phab no na. Cia ntsis seb puas pom yav tej niag dhau na. Hnub no wb yos tau ib xub xwb. Cov nkawg liab ces me me aiv thiab ya tsis zoo ces wb tsis yos lawm, wb tias cia loj rau tuaj yos. Ho xub tom ko xwb ces cia kaj ntug thiab. Yog kuv tsis tuaj muab ces yawg tuaj muab, yawg yuav muab coj yug nram yawg na, yug nrad thiaj li muaj chaw ua noj thiaj li vam na. Ces kaj ntug xwb kuv tuaj puas tau, kuv tuaj tsis tau mas ces yawg tuaj muab, yawg mam li nqa coj mus yug nrad. Pem tab tub los los nag, wb tsis muab xub ib na, ces kom kaj ntug rau mam mus rov mus muab. Zaum no los txog tsev na, rov mus thaij kuv xub rau peb xauj seb twb tau ib hmo ib hnub luaj no seb ho zoo li cas lawm. Kuj ua noj ya zoo kawg nkaus li thiab na. Cia li thaij tau zoo rau peb xauj na. Tam no nyob ze kawg nkaus li, txhua kav lus li, tsis kav nti li na. Hnav kuv nqa los kuv muab lub taub twb mus ntsis xwb xwm no ntag. Rov qab muab kho ntom nti, ntuj los los hnav rov qab muab kho ntom nti na. Twb ua no na ces yav tom ntej mus seb zoo li cas na. Ces ib lub as thiv rau ne kuv mam rov thaij peb saib seb zoo li cas na. Ho xub ib mas ces kaj ntug ces seb kuv puas nrog yawg muab ne, xub ib kuv mam nrog, yog kuv nrog yawg muab mas kuv mam li thaij rau peb saib. Xub ib kuj luaj nkaus xub no tab sis taub kheej them. Li ntawd xwb, yog kaj ntug kuv mus kuv mam li ho thaij seb yawg muab zoo li cas rau peb saib na.